E empezamos facendo un bloque, tiñamos oito chavales, empezamos a entrenar como todos os clubs, e, bueno, fóronse xuntando, uns días baixaban uns, outros días baixaban outros, igual que baixábamos dos bateles, baixábamos ao mellor unha trainerilla, e un inverno creo que pode faer cualquiera noutro equipo, a verdad. Un pouco floxo, bastante. Bastante floxo. Floxo. Pues empezamos siendo tres sin equipo y al final conseguimos, eso, llamamos a la chica del Grove que no tenía equipo este año y coincidimos eso, a última hora a montar un batelillo. A ver, un ten xa tempos, un ten marcas, un ten bagaxos de outros anos, mirando as cualidades físicas, e mirando os tempos que marcan, pois podías algo intuir que podía estar no mismo camiño que o ano pasado. O ano pasado marcamos o listón tamén. E bueno, este ano, pois, polas medidas e por todo como eran eles antropométricamente, pois podías intuir. E bueno, pois seguimos traballando e en sí é o traballo, non hai máis. A ver, la verdad que no. Nosotros tenemos el mismo equipo del año pasado con una nueva solo. Entonces dijimos, bueno, para andar ahí en la tanda de honor y tal, esperábamos que sí. Mucho tendría que cambiar la cosa o mucho tendrían que andar los otros equipos a comparación de la temporada pasada. Pero tanto como para ganarle a Meira, que en este momento es nuestro principal rival, la verdad que no lo pensamos hasta ahora, hasta el final. Que empezaron a salir las cosas y bueno, ahí estamos peleando, nada más. Que fixemos ben? A ver, penso que toda a base do equipo, sea senior, infantil, promesa ou absoluta, o principal é o acople en sí o equipo. Se tú tes a catro, ou tes a catro raparigas, a catro homes que en sí son moi bons individualmente, pero se iso non o levas a xuntar, non sirve para nada. Mais nun deporte como é o noso, que tes, somos catro, pero temos que, en realidad só temos que ser un. En realidad o funcionamento é ese, que todos van a unha e cando teñen que ir van. E ese non hai outro secreto mellor que ese. Entrenar moi duro, ser constantes. Nas regatas, seguir dándolle hasta o final. Pues yo creo que el único secreto que hay son las ganas y el entrenamiento. No hay más. No somos ninguna una estrella, ni... Hay humildad, hay ganas de trabajar y hay muchas horas de trabajo. Y nada más. Expectativas é pasar. E as importantes pa min é pa semana e pa dentro de dúas. Que xa dentro de dúas xa iso. Pero as importantes iso, son as últimas pa min. Gañar. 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 Ganar. Ganarlas todas. Expectativa siempre es ganar, por supuesto. Pero somos conscientes de lo difícil que está. Es un equipo muy, muy fuerte, sin olvidar también a Vilaxoán, equipos jóvenes que vienen por detrás y obviamente no se puede fallar, no nos podemos permitir fallar. Tenemos que hacerlo bien sí o sí y a lo mejor esperar quizás a que alguno de los de arriba, como es Meira, falle también. Difícil, difícil hai bastantes barcos. Ahora mismo está Tirán, que están remando moi ben, gústame a verdad a maneira deles. Náutico, que non me esperaba menos deles, a verdad. Son rivales que ten de conta, tamén anda Meira en cadetes que nunca te podes despistar. Pero bueno, tendo en conta tes que ter a todos, pero resaltaría eles dous, tanto a Náutico como a Tirán. Do norte mirando que anda bastante ben Cabo, bueno, Cabo nunca deixa de ser unha referencia no norte, pero bueno, sabemos de anos atrás que realmente é un pouco dispar. Entonces hasta o gallego realmente non podes ter, que non ter referencias, como nunca te enfrentaste realmente diante deles, podes ter unha leve intuición, pero realmente vas ao menos dos anos atrás, de como quedan os do sur, como quedan os do norte, e tanteio aí, máis ou menos. Cabo. Cabo. E Rianxo. Cabo e Rianxo. Aquí principalmente Meira, dificilísimo seguro. Y arriba está Cabo y Ares. Por lo que vi, lo que estuvimos viendo los tiempos, las últimas regatas, las Juves de Cabo andan muy bien y Ares, el equipo absoluto de Ares también anda muy bien. Obviamente nunca remamos contra ellas esta temporada y no sabemos si vamos a andar mucho mejor, mucho peor. Es todo es una lotería. Es llegar a la regata y a ver lo que sale.